Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama sa'atan fi lailatul qadri qadra ma yahlubur ra'i syatahu, ahabba ilallah min siyamid dahri kulli. Walladzi ba'asani bil haqq nabiyyan la qira'atu ayatin minal qur'ani lailatal qadr ahabba ilallah min ayyakhtima fi ghairiha minal layali." Wa an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, qultu ya Rasulullah, law wafaqtu lailatal qadri fama aqul? Qala wa quli Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin syakirin. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati Allah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan barakah limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah, dan kesehatan kepada kita semua, sehingga pada subuh ini kita kembali dapat berhadir berkumpul di masjid yang penuh barakah dan rahmat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, menguatkan iman kita, dan menjadikan kita orang yang selalu taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga selalu Allah curahkan, limpahkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati Allah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya Kami menurunkan malam qadar, artinya Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Apakah engkau tahu, hai Muhammad, apa itu Lailatul Qadar? Lailatul Qadri, Lailatul Qadar itu ialah khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Artinya, urang nang baibadah di malam Lailatul Qadar tu lebih baik daripada 1000 bulan. Baibadah tu 1000 bulan. Nah, tu bila bertepatan kita tu baibadah di malam turunnya Lailatul Qadar tu, tu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan tu kira-kira 83 tahun 4 bulan. Nah, tu 1000 bulan. Kira-kira tu nah hitungan 83 tahunan. Nah, namun kita baibadah, kayaknya misalnya tu nah, kawa kada baibadah tu 83 tahun. Maka umur kita wayah naya kabiasaannya kada sampai nang 80-an, ada nang 60, 50, ada udah nang rabahan. Nah, mulai nang 50, 60 tu kada sampai lagi, sampai 70 ja, kada ada lagi. Nah, jadi Nabi mamadahakan bila urang tu baibadah bertepatan malam Lailatul Qadar, sama pahalanya tu kaya urang baibadah 1000 bulan. Wa qala al-aksar, dan berkata kebanyakan ulama, masalah tentang Lailatul Qadar fil asyril akhir min Ramadan, pada 10 nang akhir di malam bulan Ramadan. Jadi 10 nang akhir, nah, tu basiap-siap udah. Ibarat nang diumpamaakan kaya urang handak nang mancari iwak, urang nang handak bacari, misalnya siap-siap udah manyiapakan nih. Nah, damintu jua kita di 10 nang akhir manyiapakan diri kita supaya kawa ada mandiriakan, artinya manghidupkan baibadah di malam Lailatul Qadar. Taumpat jua. Handak kada salah lagi, mulai nang di 21 tu nah. Siap udah pasang diri. Handak membaca Quran kah, batasbih kah, bazikir kah, basalawat kah. Pokoknya asal baibadah. Baibadah. Jangan artinya samalaman ujar. Bapandiran misalnya bagadang, nangapakah salain daripada ibadah, nantu kada tamasuk, kada masuk biar pas bertepatan jua urang tu bangun misalnya, tapi kada ada amal ibadah, kada taumpat. Kada disambat urang tu mandirikan, artinya manghidupkan Lailatul Qadar, artinya kada taumpat urang tu baibadah di malam Lailatul Qadar. Jadi 10 nang akhir kita siapakan diri hagan baibadah di malam Lailatul Qadar. Nah, diri kita disiapakan hagan baibadah Lailatul Qadar. Jangan kita artinya samalaman, artinya begadang haja atau nang bacatur kah misalnya kan, mahadang-hadang walaupun ja turun Lailatul Qadar. Nah, atau badung kah, barimi kah misalnya kan. Nah, tu lain. Biar kita tu bertepatan turunnya Lailatul Qadar misalnya, nah, tu kada taumpat, kada taumpat urang tu disambat baibadah. Amun nang misalnya bangun di mana pas bertepatan malam Lailatul Qadar tu, badu'a haja kah misalnya, nah, tu tamasuk urang tu baibadah. Kan ad-du'a mukhul ibadah. Doa tu tamasuk utaknya ibadah. Utaknya ibadah. Badu'a haja kah, biasanya. Nah, sabab di malam Lailatul Qadar tu doa-doa tu dikabulakan jua. Abwabus sama'i maftuhatan fi lailatil qadri. Pintu-pintu langit dibuka di malam Lailatul Qadar. Arti di muka tu nang urang handak bapipinta tu dikabulakan tarus. Di malam Lailatul Qadar tu. Jangan tasalah sambat pina handak minta sugih, tainta upih. Minta upih. Kalau takajut-kajut nih, misalnya kan, tasambat, anu, minta sugih, tainta upih laluan. Nang dipinta tu biar masalah dunia kah, masalah akhirat kah. Nya dunia tu minta rajaki halal, banyak dan baik, misalnya nah. Minta matiakan baiman, minta jadiakan anak-anak nang saleh. Nah, di anu, badu'a tuh nang baik-baik, dikuatakan iman, mati baiman, hidup dalam baiman. Jadi badu'a, badu'a misalnya kada bisa nang baamalan nang lain-lain, misalnya badu'a aja. Misalnya nah, pas bertepatan malam Lailatul Qadar, nah tuh urang tuh termasuk disambat baibadah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama sa'atan fi lailatul qadri qadra ma yatlubur ra'i syatahu, ahabba ilallah min siyamid dahri kulli." Barang siapa nang mandirikan sa'atan, satumat, kadar satumat, jar Nabi, qadra ma yahlubur ra'i syatahu, kadar seseorang panggembala mamarah susu kambing. Nah, itu kadar satumat. Satumat banar, kaya mamarah susu kambing misalnya kadarnya. Ada jua nang para ulama manganuakan, madahkan kadar mamacah hintalu. Nah, tu satumat. Nah, kaya nintu tu jar Nabi, urang tu baibadah, artinya mandirikan satumat di malam Lailatul Qadar, baibadah satumat di malam Lailatul Qadar, misalnya baca salawat sakali, nah, tu satumat banar, atau bazikir, atau batasbih, atau membaca Quran hanya saayat, pas bertepatan di malam Lailatul Qadar, lebih dicintai kepada Allah daripada puasa satahunan. Dari puasa, puasa atau satahunan misalnya. Nah, tu satumat kita baibadah di malam Lailatul Qadar tu lebih dicintai kepada Allah, lebih disukai kepada Allah daripada puasa satahunan. Sabulan haja, sabulan Ramadan ni haja ada nang kada bapupuasaan, apalagi puasa satahunan. Puasa satahunan misalnya, nang sabulan haja banyak nang parai, nang kada bapupuasaan. Dimapa kaina handak hari raya fitrah umpat jua pandahuluan misalnya. Nah, kaya barami-rami misalnya nih, harat pada nang urang nang kada puasa, urang nang puasa, nda paiiyanya hari raya fitrah, inya nang ngaran fitrah tu suci, barasih. Amun nang kada puasa sabulanan misalnya, dimapa handak fitrah? Arti fitrah tu suci, barasih daripada dusa. Amun bulan puasa kada puasa, tatap ai badusa ngarannya, kada fitrah ngarannya, hari raya, kada hari raya fitrah ngarannya. Kada maraih kemenangan, urang nang maraih kemenangan tu puasa di bulan puasa. Ini puasa aja, tapi urang anu aja makanan, misalnya mambari urang nih, mambari urang nang kada puasa sama ai. Sama tu ngarannya hukumnya. Urang nang mambari urang nang kada puasa tu nah. Udah tahu pada urang tu kada puasa, nah, dibarii misalnya, sama hukumnya. Kita kada puasa sakali. Jadi jangan handak nang kaya apa kah. Misalnya udah tahu pada urang kada puasa, akhirnya kita dapat anunya jua, dapat dosanya jua. Lain kaya urang nang mambukaakan ja, mambukaakan urang nang puasa. Nah, mambukaakan urang nang puasa, pahala urang nang puasa tu dapat jua kanu di kita. Kada bakurang sadikit jua pun urang nang dibukaakan tu nah. Jadi kita nang mambukaakan dapat pahala pahala urang nang puasa tu jua. Nah, jadi jar Nabi, siapa nang beribadah mendirikan satumat di malam Lailatul Qadar lebih dicintai kepada Allah daripada puasa satahun. Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan la qira'atu ayatin minal Qur'an lailatal qadri. Demi nang Tuhan nang mautus aku menjadi nabi, jar Nabi Muhammad nih, Nabi bersumpah, la qira'atu ayatin minal Qur'an, sungguh urang nang membaca, sungguh membaca satu ayat daripada Al-Qur'an, lailatal qadri, di malam qadar, ahabba ilallah min ayyahtima fi ghairiha minal layali. Lebih dicintai kepada Allah bahwa daripada bahwa urang tu mahatamakan sakali hatam tuh di malam-malam nang lain, malam lain selain Lailatul Qadar. Nah, jadi kita tuh membaca saayat Al-Quran bertepatan turun Lailatul Qadar tuh lebih dicintai daripada Allah. Misalnya sakali duduk sahatam langsung kawa nih membaca Al-Quran, lebih baik nang lebih dicintai kepada Allah nang kita saayat tuh membaca ayat Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Wa an Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat, daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, qalat, berkata Aisyah, qultu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, law wafaqtu lailatal qadri, seandainya ulun, jar Siti Aisyah nih, batamuan Lailatul Qadar, artinya baibadah nih, wahai Rasulullah, ulun tuh pas turun Lailatul Qadar. Fama aqul, nangapa nang ulun baca? Jar Aisyah nih. Qala, Rasulullah menjawab, wa quli, kata ulihmu, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah, nitu nang disuruh Nabi ini membaca, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Disuruh membaca, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Masih kan bila ampat rakaat tuh udah, nah, itu tuh ada tabuat ampat rakaat tarawih itu. Ada tabuat Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Itu urang nang berjamaah. Bila urangnya banyak, bila sasaurangan di rumah misalnya, nah, imbah tarawih tuh handak nang di 10 nang akhir nih, nang baca, baca aja tarus jua misalnya, betepatan kita, nah, tuh baik banget. Kan Nabi mamadahakan, bila bertepatan engkau ja, wahai Aisyah, di malam Lailatul Qadar tu, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni, disuruhakan membaca doa tadi. Wa sababu nuzuli hadzihil ayat, dan sabab turunnya ini ayat, ayat nang inna anzalnahu fi lailatul qadr, surah, nang surah, nah, inna anzalna tuh. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, zakara Jibril alaihi salam indan Nabi sallallahu alaihi wasallam abdan. Jibril bakisah di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang hamba yuqalu lahu Sam'un Al-Ghazi. Ngarannya Sam'un, lain Samsun. Ini Sam'un Al-Ghazi. Jadi Sam'un Al-Ghazi ini wa huwa ghazal kuffar. Gawian ni memerangi urang kafir. Sangkun nih. Alfa syahrin, salama 1000 bulan. Wan 1000 bulan kada sasatumat gawian baparang lawan urang kafir. Wa kana silahuhu lahyu jamalin. Sanjata Syam'un naya tulang unta sanjatanya. Walaisa lahu ghairuha min alati harbin. Kada ada bagi Syam'un itu salain tulang unta tu daripada alat perang. Kalau pang basanjata, kada ada. Tulang unta pang sanjata. Wa kullama Wa kullama harabal kuffar bihadzal lahyi qatala ma la yuhsa adaduhum. Dan manakala, wa kullama darabal kuffar, dan manakala mamukul akan urang-urang kafir dengan ini tulang unta, mambunuh Syam'un tu akan manusia-manusia nang kada tarbilang lagi. Artinya kada kawa tahitung, bila sakali pukulakan matian banyak banget. Kada kawa tahitung manusianya, sabuting tulang haja. Mun bahari kan urang-urang nang dahulu nang waktu dijajah Belanda, bambu runcing jar. Nah, tu modelnya kaya itu. Saurangan haja pulang malawan urang kafir, sanjata tulang unta. Faiza atasya, maka apabila wahin Syam'un nih, yakhruju min maudhi'il asnan ma'u azbin. Bila wahin Syam'un nih kaluar di sasala gigi Syam'un tu banyu, banyu nang tawar, artinya banyu nginum. Fayasyrabuhu, maka maminum ulih Syam'un. Jadi nginum tu kada sarana nang mancari banyu, kada, bila wahin kaluar banyu. Nah, jadi nginum di dalam muntung pang jua kaluaran banyu. Nah, kada ngalih, kada ngalih dulu manukar banyu galon. Nah, ini bila wahin kaluar banyu, minum Syam'un tu. Wa idza jaa yanbutu minhu lahmun. Dan apabila lapar, tumbuh di sasala gigi itu daging-daging. Faya'kuluhu, maka mamakan ulih Syam'un akan itu daging. Wah, kaluaran pulang, bila haus kaluaran banyu jua di sasala gigi, bila lapar kaluaran daging. Nah, kita nih mun bulan puasa, bila wahin kaluar banyu. Bila lapar pulang kaluar daging. Nah, cara kaya itu nyaman banget. Kada sarana nang bacacari makanan lagi. Ada Syam'un ni diberi kelebihan. Diberi kelebihan bila lapar kaluar daging di sasala gigi. Maka makan. Fakana ala hadza kulla yaumin hatta madha, hatta madha min umrihi alfu syahrin. Jadi Syam'un naya berperang sampai 1000 bulan. Wa madha, wa ma'a salasun wa samanuna sanatan wa arba'atu syahrin. Jadi nang ngaran 1000 bulan tu 83 tahun 4 bulan. Fa'ajazal kuffar an raddihi. Maka jadi kalawasan dalaman 1000 bulan tuh. Jadi lamah urang-urang kafir ni, kada kawa lagi malawan Syam'un naya. Faqalu limra'atihi wa hiya kafiratun. Jadi urang-urang kafir ni dimapa cara malumpuhakan Syam'un nih? Kada kawa lagi dilawan. Kalah. Jadi urang-urang kafir ini baucap mamandiri bini Sam'un. Bini Sam'un tu kafirah, urangnya kafir. Inna nu'tika amwalan katsiratan in qatalta zaujaka. Ujar urang-urang kafir, wahai bini Sam'un, ikam hakun kada mambunuh laki ikam? Bila ikam hakun, kami barii harta nang banyak, duit nang banyak. Faqalat, ana la aqdiru. Ujar bini Sam'un, aku haja kada, nah, buhan ikam nang banyak tu apalagi, aku kada mampu jua mambunuh Sam'un tu. Ala qatlihi, atas mambunuh Sam'un. Karena Sam'un tu jar nang bini ada rahasia. Rahasia kakuatan Sam'un tu nah, aku kada tahu belum rahasianya tu. Qalu nu'tika hablan. Ujar urang-urang kafir, mun ikam kada kawa tu nah, kami barii, kami unjuki ikam tali, tali nang kuat. Fasyadda bihi yadaihi, maka ikam ikat kaina tangan Sam'un tu, wa rijlaihi, dan dua batisnya. Nah, fi naumihi, tapi di waktu guring. Ujar urang kafir ni mambari cara tu nah supaya Sam'un tu kawa dibunuh. Wa nahnu naqtuluhu. Kaina bila sudah diikat, ujar urang kafir ni, Sam'un tu batis, tangan, kaina kami nang mambunuhnya. Ikam tinggalakan lagi. Jar nang buhan urang kafir ni manui nang bini. Fasyaddathul mar'atu, maka maikat akan Sam'un ulih bininya fi naumihi. Fastaiqaza, imbah diikat ulih nang bini batis tangan di waktu guring, tabangunan Sam'un. Faqala, "Man syaddani?" Siapa ni nang maikat diaku? Ujar Sam'un. Faqalat, "Ana syaddadtu li ujarribaka." Ujar nang bini, kanapa? Ujar nang Sam'un ni, kanapa ikam maikat diaku? Ni aku ni laki ikam. Faqalat, "Ana syaddadtu li ujarribaka." Ujar nang bini, aku maikat engkau, wahai Sam'un, untuk mantis, mantis di ikam. Kawa kada ikam mamagat, mamagat anu tu nah, mamagat tali itu, nang di batis, nang di tangan. Fajazaba yadahu faqata'al habla, maka magarakakan Sam'un tu akan tangannya, pagat tali. Tali nang anu kuat tu tih pagat. Fajazaba yadahu faqata'as silsilah, maka manggarakakan pulang sakali garak haja nih Sam'un tu, sakali garak tali pagat. Nang kadua digarakakan tangan, rantai pulang pagat, berantai. Tsumma qalat kal ula, kamudian berkata bini Sam'un seperti nang pertama. Faqala, "Yamra'ati, ana waliyyun min awliyaillahi ta'ala, la yaghlibu ala syai'in min amrid dunya illa sya'ri." Jadi berapa kali nih bini Sam'un tu maikat, berapa kali, tatap kaya nintu jadinya pagat talinya, rantai pagat. Jadi nang bini ni batakun ai, nangapang garang artinya kahibatan, artinya rahasia engkau? Ujar Sam'un, "Ya imra'ati, ana waliyyun min awliyaillahi ta'ala, la yaghlibu ala syai'in min amrid dunya illa sya'ri hadza." Aku, jar Sam'un, termasuk daripada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada ada nang mangalahkan, artinya daripada sesuatu, daripada perkara dunia, illa sya'ri hadza, kecuali ni nah rambutku ni nah. Rambutku haja jar anu Samun, kakuatanku naya. Nah, dipadahakan di Samun balaluan. Kada tahu Samun ni pada artinya nang bini ini susuruhan urang-urang kafir. Susuruhan urang kafir. Jadi mambuka rahasia. Jadi mun lalakian tu nang rahasia-rahasia nang batin tu jangan handak sakisah-kisah lawan bini. Bila inda nang rahasia bangat tu nah, jangan handak sakisah-kisah. Nang anu kah paribasanya nang kanganuan saurang tu nah, jangan dikisah. Ni nah kisah kaya Samun ni nah. Padahal kakuatan saurang tu, rahasia saurang, dipadahakan lawan bini. Wa kana lahu sya'run tawil, Samun tu ada baisi rambut nang panjang. Oh, sampai ka balakang, rambut tu taulur. Fasami'at imra'atahu, maka mandangar ulih bini Samun. Falamma nama, maka manakala guring, guring Samun, qata'at zawaibahu, maka manatak bini Samun tu akan rambut nang taulur tu. Fi hali naumihi, di waktu guring. Inya dipadahakan sudah li Samun rahasianya. Jadi waktu guring ditatak li nang bini. Amun Samson kan film di TV itu katiak, bulu katiak. Amun Samson, Samson Betawi itu. Suahnya Samson Betawi kan di TV itu ada di Samun. Samun ni rambut, rambut rahasianya. Jadi ditatak li nang bini di waktu guring. Wa kanat samaniya qita'in min sya'ri ra'sihi, dan adalah rambutnya tu, rambut Samun tu ada bajumlah dalapan halai, dalapan halai rambut. Dalapan. Kada banyak haja rambut nang panjang tu. Wa kulluha tajurru alal ardi. Nang dalapan halai rambut tu taulur sampai ka tanah panjangnya. Fasyaddat, maka maikat bini Samun bi arba'i zawaiba minha yadaihi. Maikat bini Samun dengan ampat halai rambut, ampat halai rambut daripada tangan Samun. Makanya dalapan jumlahnya diikat awan rambut ampat halai. Wabil arba'il ukhra, dan ampat halai nang lainnya, rijlaihi, akan dua batisnya di waktu guring. Fastaiqaza, maka bangun Samun, faqala, "Man syaddani, siapa nang maikat diaku?" Ujar Samun nih. Kan diibat, kan udah katahuan bini, udah diikat lawan ampat halai rambut tangan, ampat halai batis, ampat halai, tabangunan Samun balaluan. "Siapa nang maikat diaku?" ujar Samun. Qalat, "Ana syaddadtu li," ujar ribaka. "Aku," jar nang bini, "handak mantis di ikam pulang. Rambut hilang dah." Falam yaqdir ala qat'iha, maka Samun tu kada mampu mamagat nang ampat halai rambut tu. Nah, asalnya rantai, tali nang kuat pagatan, lagi nang rambut ada. Fa akhbarat imra'atahul kuffar, maka mahabarakan bini Samun tu akan urang-urang kafir. Jadi ujar nang bini, "Nih nah, wahai urang-urang kafir nih, tuh hudah kuikat lakiku, kada kawa bagarak lagi, mamagat gin kada kawa." Faja'u wa zahabu bihi ila mazbahihim. Maka datangan mereka urang-urang kafir dan mambawa urang kafir tu dengan Samun ila mazbahihim, ka tampat panyumbalihan. Wah, Samun tu ti dibawa ka tampat panyumbalihan. Wa kana fihi amudun, dan adalah di tampat panyumbalihan tu ada tihang. Fa autsaqu, maikat mereka urang kafir akan Samun di atas tihang tu, ala dzalikal amud, di atas tihang tu, nang kada kawa bagarak lagi ti sangkung tu diikat di atas tihang balaluan. Faqata'u udzunaihi, maka imbah diikat, ditatak talinga sangkung. Oh, talinga sangkung itu ditatak. Wa ainaihi, dan dua matanya dikuit. Wa syafataihi, dan bibir, dua bibir sangkung tu dihiris jua. Wa lisanihi, dan ilat sangkung ditatak jua. Wa yadaihi, dan tangan sangkung ditatak jua. Wa rijlaihi, wa kullihim, wa kulluhum yajtami'una fi dzalikal bait, dan seluruh orang kafir tu, jadi sangkung ni bulat haja lagi, batis ditatak, tangan ditatak, mata dicungkil, bibir, ilat, samanyaan habis anggota tubuh tu. Jadi seluruh urang kafir tu bakumpul di ruangan nang panyumbalihan tu. Fa auhallahu ta'ala ilaih, maka mawahyukan ulih Allah kepada Syam'un, ayyu syai'in turid. Ujar Tuhan nih, wahai Syam'un, nangapa ikam handak? Asna'uhu, niscaya aku perbuat. Nangapa ikam handak nih, nah bakahandak nih, nah waktu nang kaya ini, inya hidup aja masih bujur, ilat kadada, mata kadada, talinga kadada, batis tangan, tapi hidup masih. Faqala an tu'tiyani minal quwwati hatta uharriqa amuda hadzal bait fayanhadimu alaihim. Ujar Syam'un, ya Allah, ulun maminta Engkau bahwasanya Engkau berikan akan aku ni kakuatan pulang nang kaya dahulu. Nang kaya dahulu, artinya jar Syam'un ni kakuatan pulang supaya aku ni kawa manggerakakan ini bangunan, ini tihang. Ini tihang nang bangunan tu nah. Nya kan basambung aja tihang tu lawan bangunan-bangunan nang tampat panyumbalihan tu. Fayanhadimu alaihim. Jadi imbah Syam'un tu maminta kepada Allah supaya diberi kekuatan, Allah berikan.